coronavirus hospitalisation. Buvez ce remède naturel chaque matin pendant 15 jours. Ce mélange est une solution très avisée pour venir à bout de plusieurs maux absolument incroyables. Il vous permet de venir à bout de plusieurs maladies car il est antiviral, antibactérien et a des propriétés absolument incroyables. Mes très chers, bienvenue sur ma chaîne. Je vous guide personnellement à la découverte des plantes médicinales, leurs vertus et les différentes façons de les utiliser. Avec les vidéos que nous mettons en ligne tous les jours, bien entendu. N'hésitez pas à vous abonner. Nous allons bientôt atteindre 2 millions d'abonnés. Je vous demande votre aide pour y arriver. Il nous faut encore quelques personnes et nous allons célébrer cela en grande pompe. Pour cela, abonnez-vous. Cliquez sur la clochette de notification et partagez sur Facebook, WhatsApp, partout où vous pouvez pour que ça touche un maximum de personnes. 4 ingrédients majeurs interviendront dans cette recette, à savoir les feuilles de goyave, une poignée de clous de girofle, les feuilles de laurier et simplement de l'ail. Beaucoup de personnes rajoutent des pommes dans leur préparation. C'est totalement optionnel, même si c'est complémentaire. Ce mélange donne une infusion au goût agréable, couramment utilisée dans les médecines populaires dans les régions subtropicales du monde. Le potentiel antioxydant démontré de cette feuille de goyave a fait l'objet de nombreuses recherches très utilisées dans les médecines traditionnelles. Les feuilles de goyave auraient des propriétés antioxydantes, antidiabétiques. Elles auraient également des effets bactéricides, mais aussi des propriétés cicatrisantes et soulagent tout de suite des inflammations telles que la bronchite, les angines, les inflammations des gencives, les pharyngites et bien plus encore. Ensuite, le clou de girofle. Mais avant d'aller plus loin, pensez à faire un tour sur notre e-shop rosemoneyfashion.com. Des cosmétiques d'origine naturelle vous y attendent. Pensez aussi à partager ce contenu, mais très cher pour que ça touche un maximum de personnes. Les clous de girofle sont des antiseptiques, anti-infectieux, antibactériens qui ont un spectre d'action. Les clous de girofle sont par exemple utilisés contre les infections urinaires, contre les itistes, contre les calculs rénaux. C'est antifongique et antiparasitaire. Le clou de girofle a notamment une action vermifuge et lutte efficacement contre le ténia et les copyloribactéries. Le clou de girofle, grâce à ses actifs, agit sur les articulations, les muscles en soulageant les douleurs ressenties. Vous pouvez aussi utiliser ceci contre les odeurs dans la maison et même contre les moustiques. Ensuite, nous avons le laurier et l'ail. Permettent de lutter contre le diabète, vous aidera à diminuer les glycémies et le cholestérol grâce aux principes actifs qu'ils contiennent, puisqu'ils aident notre foie à réguler l'excès de sucre dans le sang. Ils aident à prévenir les complications courantes du diabète, du genre l'hypertension artérielle, l'athérosclérose, les maladies cardiaques et même les accidents vasculaires cérébraux. L'ail est un bon allié dans la prévention de ces maladies. En plus de son action antioxydante, aide à contrôler l'hypertension artérielle, améliore le métabolisme des glucides, vous aide à perdre du poids et à lutter contre le cancer. En ce qui concerne les feuilles de laurier, elles sont riches en antioxydants, aident à améliorer la santé à de différents niveaux. Les feuilles de laurier sont utilisées pour aromatiser de nombreux plats et sont idéales dans nos traitements courants naturels. Le laurier diminue la glycémie. C'est également un bon remède qui est très efficace contre le diabète de type 2. Ces 4 ingrédients sont une puissante barrière contre les infections et les virus. Passons à notre préparation. Pour cela, vous aurez besoin de 5 feuilles de laurier, de 5 feuilles de goyave, d'un demi-citron, une gousse d'ail, une poignée de girofle d'environ 10 grammes. Prenez 1 litre d'eau. Versez l'eau dans la casserole, portez cela à ébullition. Au bout de 10 minutes, quand l'eau est bouillante, versez tous les ingrédients, baissez le feu à un feu très très doux. Laissez cuire pendant environ 10 minutes, presque à l'étouffer. Ensuite, laissez refroidir pendant 4 heures. Buvez un verre matin et soir pendant 15 jours.
Pour les enfants de moins de 12 ans, rajoutez une cuillère à café de miel dans un demi-verre le matin seulement. Ceci aidera à prévenir les infections bactéricides et virucides. Mais c'est aussi efficace contre certains problèmes digestifs comme les ballonnements. Il offre également une action antibactérienne, anti-inflammatoire et a des effets anesthésiants, notamment en cas de douleur dentaire. Si vous avez regardé la vidéo jusqu'à la fin, s'il vous plaît, marquez dans les commentaires COVID-19 et je vous mettrai un cœur en vous remerciant chaleureusement d'avoir regardé la vidéo jusqu'au bout. Pensez à vous abonner ici pour qu'on atteigne les 2 millions d'abonnés. Partagez ceci pour que d'autres personnes découvrent et je vous dis à très bientôt. Au fait, j'ai oublié de vous dire, ne jetez pas les ingrédients. Vous pouvez les utiliser une deuxième fois avec 1 litre d'eau après la première préparation. Voilà, bisous bisous.